Dék, pang kuda belanja, Dék. Pang kuda belanja. Titiang boya wénten tiang arep tangkil mriki wénten ring kuasan ring Pasaman. Iya, iya, samangkana kanti sekejap. Ning. Sang. Ning. Oh, ini kita ada dunia lain, no. Tuh. Lu ini naik. Lagi terus. Titiang, Ratu, titiang. Tamiu. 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 Batak tamiu. Iya, tamiu. Tamiu, titiang, tamiu. Boleh dulu. Pakai dulu, sampun. Dan wénten sira riki ring Pasaman. Kopi sing ada ngomong. Durung, durung. Kopi sing masih. Dereng. Tiga kopi. Mangké énten usaha édang mriki. Léné kopi apa kan kaki? Téh ada sana. Oh, téh ada. Ada. Ya, apa kan kaki? Ajeng Mas. Ya, ini sing zaman apa? Api tak boleh. Janji nangkil apa sih, Mai? Nangkil api waktu boleh. Kan waktu api dia. Sing apa-apa. Jan. Lo, iya. Dados. Asing-asing yan ka griya, sinangkil sekitar. Yan ka griya, nangkil senawang. Inget nang apa basa, nang apa buah. Inget. Itu lah yang nangkil ke sing gula kopi gitu. Kopi kadang sing yang kuasa. Sing itu kecanang, kecanang gitu ya. Dosa matu, bocangan, pinatu, Naga denger. Oh, iya, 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 aku ciri. Ciri sang tamiu teka nangkil. Sing nyawa sing. Tapi balik, kan ada info, kan, cis, ada tanah, amplop, apa, apa, kan. Sylvia Wulandari. Ini, lalu tamiu lincah, Ci. Sylvia Wulandari, Masih cang jaga. Kalian dong, Cicang. Heeh. Yang pengiring Pangeran Tangkas. Uling kangin teko. Menawi uling saja kangin ya, Dut. Asa-asa tawang. Cicang sampun ngiring Pangeran Tangkas, Pangkas. Yang dua kan, ai. Nggih. Alih. Apa mundur? Ton, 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 nggih, indung sidang, ngambung, nggih. Tegak keliu ya. Ton, alih, yang dua kan, nggih. Apa apa iki? Ton, ton, duit, yang apa? Dijang apa, ton, telepon aku. Oh, yang ci ngobrol apa nanti ci ngobrol. Oh, nanti. Oh, iya, dia. Oh, iya, beli jajan tadi ngobrol. Iya, baru gua satu ngobrol. Iya, apa sih tadi ngobrol? Ada, ada kita udah, ada apa lo? Oh, kenapa sih, Pak Brando? Bensin yang ngopong, bensin ngopong, rugi pulsa. Mas, Pak, itu menarik sih. Iya, apa jadi berhitung ini? Nah, di griya. Iya, penyeluaran ini. Enam kan sampun, ampun, ampun, ampun. Enak, manten wedang. Iya, dalam apa? Sampun, ampun, ampun, menang, menang, menang. Jadi, ada PKK lima ribu tengah, kalau Oh, dados masih. Nah. Dados masih. Ya, di gedung PKK ini, di gedung Munan Bias, kalau tahu. Iya, dados, dados. Oh, nak sing ada, ya, di griya. Boleh. Nak onyang ngirim. Iya. Oh, boleh nunas iki. Nah. Oh, boleh nunas. Ya, nunas, ya. Pancing ngelantur, kok. Pun, Mas. Ya. Oh. Ampun. Oh. Ampun. Tak mau panggil ya, tapi pun esok malu. Ane dulu nunas, bang, kok boleh banyak. Yang boleh banyak, hari nunas. Dia ambil jadi nepi. Lu pikir, bang, boleh beli, ya, nunas, tak mau berangkat. Boleh banyak. Dia sana lagi. Oh, itu nomor. Tak ada ring griya. Kan ya ring orang gedong, pasti goreng perantanan. Iya, iya, kama mulakan sirsa berapa? Iya. Ya, sing bang bodoh, sego gone tipak-tipak, ya. Sakit kening, sampun. Nah, tuh. Mara, Mayu. Mara. Nyak, nyak, apa? Ade, ade. Aduh, nyak, nyak, apa bawinan? Ling limang lino mulu suka gua ngidang yo ke melamel main. Iya. Lemah petang mulu. Akan jadi ngatur mayah. Sing ya benakan nih. Ané tua-tua aja ané yowana, yowana madep. Wih, nyak galang payulian. Galang, tapi bawinan, tapi bawinan. Nyak galang payulian. Iya, salpo ada bajang-bajang, untuk yang payuliané galang. Oh, iya, nak, iya, nak, duduk ni, di situ ni banyak. Yowana kasar suka cingak sih gitu. Iya. Umur-umur ini bodong demennya, Pak. Oh, tamat SMA. Yang bangkit. Bangkit. Hancur masih lah. Iya. Yan bapa nolih dadi. Iya. Oh, yén napi wasané lian dados. Mertaning panyurianing, mertaning panyingak, ulih ané nyingak ané kedas. Dados, dados, kaler. Adi. Panyingak mula anggén nyingak. Saking mula nyeletek sing dadi. Dados, tapi beda. Nyingak lawan nyeletek. Yan letek kemarin, aduh. Oh, iya, ledakan dados, detan dados. Iya, nyeletek tenang ngamaling kedahan itu tuh. Oh, ayo maling sih tadi, maling. Mawinan patut letek nih, nyén ya belang pianak, nyén ya belang cucu. Apokan jero wayah né Dé Hatung, apokan jero wayah né Margo Tengah. Pang mangga majanten, pang seken tawang. Oke. Asal marut kedine, bapa nak bingung, bapa. Ada bingung. Kén kadén Dé Hatung, kén kadén ling Margo Tengah, jak patut. Iya. Tak patah panyingain. Apa hubungan Hatung jak Margo Tengah? Tapi punika. Apa ni, ini hubungan? Tapi sami hubungan. Nggih, Bang Dawang, ya, Nya. Nggih. Napi mawinan sira nual sajeroning pakayuh Hatung sareng Margo Tengah? Apa ané ngatur? Ané nemuang apa? Napi punika sané nemuang? Ni sing jadulin sangkaning wateking dewata pada mapejang. Oh, ané nemuang wateking sang dewata. Adi madan bumi Margo Tengah. Napi wénten di Margo Tengah takon? Adi madan Margo Tengah bumi ulian kéngkén. Nyén ngarti bumi Margo Tengah. Sira ngarti ané kuwati. Pangking ora ke di Margo Tengah, kéngkén kadén Margo Tengah. Ada ora Margo Tengah, bumi sing tengah jalan apa sih gitu ah. Wénten punika sejarahnya nih. Ni satua, ni sing kita. Iya. Satua punika. Satua patut orang. Iya, patut orang. Kan dia ngalit-ngalit. Iya. Punapi punika? Di koni orang. Di koni, jadi bawa. Bapa batu nak sing ada, ya. Iya. Mawinan koné lah, orang. Apa je yan gong ortang ané malu harus isi koné. Koné. Yan tuntutné nak karo énten kalau mriko. Koné ané malu sih kita. Koné ané malu. Daweg sapamargan Ida Resi Agung Sugra Upakula Ida Resi Markandya. Adi Ida Sugra Upakula sampun awak. Resi Markandya. Lunga kapertama ke Bali, nujur nutup tukad Os. Mila kadi luah Os mriki, ngalén-ngalén. Bener, bener. Ngalih ring mamargi, saget manggih toya uling kaja kangin, lawan uling kaja kauh. Wénten raris kaja kangin wénten, kaja kauh wénten, toya pamargi punika. Mulane nggih teka uli kaja kangin, kaja teka uli kaja kauh. Tiosan toya punika. Ané uling kaja kauh anget ya. Oh, sané kaja kauh anget, sané ané uling kaja kangin gesit. Oh, dinginan biasa. Tapi kayun koné antuk Ida. Nggih. Antuk Ida Resi Markandya. Patemuan ing Bali kelawan ing Jawa madan pecampuhan. Oh. Nggih, madan Bali sareng Jawa kepertemuan pecampuhan. Pecampuhan. Nggih. Alih, alih. Aduh, kalian malih. Itu Ida nangun yasa, nangun yoga. Oh, nika Ida nangun yasa, nangun yoga. Dia ngajak malih. Nempukin alas Bima. Alas Bima kok bangun. Itu awit Ida ngabas alas nanging nenten Batara turun kabeh, mawinan madan Pura Murwa Bumi. Oh, Bumi wastan. Arianing Ida genah ka Balé Agung ané masangkur satus kutus, mubah dadi telu, utamaning mandala, madyaning mandala, nistaning mandala. Utamaning mandala, benaring Ida. Itu anggon nunas ica ka kaluhur ring Ida Batara. Madyané, Ris. Itu tongos sama. Oh, nah, sama ring sajeroning nista. Nistan itu tongos masandekan. Oh, masandekan. Nggih, malih. Oh, perangkat tuh biar ngaliran pamargi. Ini sampun rauh balé, Ris. Nah, ini. Liu ada pangiring Idané tamis-tamis ngemasin siang satu. Tamis-tamis padem. Mangkin alas kalintang tinggi, tapi kayun nang ketika Resi Markandya. Inggih. Kelapu-lapu mulai bonyang lantas ada pangiring. Ida, Ida, ya mungkin. Tanpa semu, tanpa semita. Ida, Ida ada ngomong. Ida wong atine itu yang mesarén. Mesarén ada si panjang. Piye nuntug pajalane, buntu pajalane, lode tukad, angine tukad, au tukad, ida de kan. Ida ada dan wénten memargi. Yen malipetan. Malih, raris malih. Itu mapikayun. Oh, emang. Ulin dini kalunas ica, dumadak, dumadik suéca, Ida Batara. Mawinan Ida nangun ditu lantas, linggih kami pada kulo bangun sakti. Bangun sakti kuasanya. Mawinan madan tengah. Yan kengaja kanginin mati, kekonyak-konyak. Ya, aja kau. Yan aja kau sing nepukin désa. Wénten désa. Jalan tengah sampai kelipatan di dalam. Oh, malih, malih. Disubane lantas rauh ring pucak mangenu lawaning pucak asli. Pucak asli kemaos ring Giri Kusumo punika. Aduh, anak lingsir ngelaring kebrahmanan ane malinggih di taman Govinda. Kang pepasih kadi linggih itu sugro. Ida Resi Darma Sadu. Resi Darma Sadu kang pepasih. Wiwit rabin Ida ni dua guling watu karu. Rabin yang wiwit saking watu karu. Kang puspata sira Dewi Manik Jenar. Oh, rabin mau kesiangan Dewi Manik Jenar. Rabin. Sangkaning parhyangan kadi linggih itu. Mangan-angan harus itu. Tapi raris. Awejana dari si Darma Sadu. Inggih. Dewa Sang Pawaking Brahmana wiwit saking Jawi, Dewa. Nah, dewa-dewa nane pragayan Brahmana nane wiwit saking Jawa. Tangan bapa kapining seni. Inggih. Nah, jadi ratu aku lagi. Bukan jadi ke tanah Jawa. Oh, balik, bolak-balik ke Jawa. Dia jadi nang biasa gitu. Jadi nang biasa. Pangidang cening ka Jawa ni ada pican bapa, kalbang bapa, yéh. Napi punika pican? Yéh, ju inglang. Oh, toya ijo-ijo inglang. Nggih. Mawinan ditu kadi linggih Ida Resi Markandya. Nggih. Tan kapakanten antuk Ida duaning Ida Resi Darma Sadu suba nangiang Padma Tiga. Suba nangiang palinggih kane madan, apa adane, pucak ati lawan pucak ngenu. Sangkaning Ida matatanduran sakananing Guru Pinglang, mawinan pura madan penataran pura Air Jero. Air Jero kantos kemangkin. Ya, jeneng kamu tulak ke Jawa, dong, ngelor ini, aja kau gini. Kapanggih jagat punika ratu. Satmaka tumutun warta Widyadara, Widyadari. Oh, nggih, jagate nika. Waluyane begeteg-geteg sahanan waksari, waksari dipun sirah. Nggih. Kawastu, kena kematan pasiraman Indra. Oh, pasiraman Indra Kakila, kawastanin. Kawastanin. Nah, kita menék auh, biasa. Boleh kita. Pertama kali aku bangun, Bapak. Macecingak kelod segara. Oh, gitu. Macecingak harja Gunung Batur. Gunung Batur. Macecingak auh Gunung Watu Karu. Oh, auh Gunung Watu Karu. Macecingak angin Toh Langkir. Langkir, Gunung Toh Langkir itu cak ke kantor raris. Kawastu kena kecek. Madan pucak ulangun. Oh, pucak ulangun. Yén dot ci mukiang dadi ci nangkil. Nengil ci itu di pucak tu. Kéngkén ya rasane. Pucak ulangun itu punika. Nah, itu satua koné anu patut. Ayo mangkin, uri sampun anu, uang wiluwa tita. Saking Jawi gumanti. Pamengah satua. Inggih. Sing tiap penyanyi. Inggih. Sapa madeg Ida Betara Dalem Bangli lah. Inggih. Ri sesedan Ida Asta Sula Ratna Bumi Banten. Banten sampun awor. Tung jagat Bali nyén keserah jagat Bali. Sira sané macet jagat. Sing jadulin Kyai Gusti Agung Pasek Geger. Mapikayun nanggadane Gusti Agung Pasek Geger sing lisik dadi raja. Jani pun muni lantas Kartika masa sasi kapat dot nangun karya. Karya dija kadén di jalan kan. Mana mati ya, sing tapi saya nanti mana saya nanti gitu. Mau tulak Bali tangkil ke Jawa. Nggih. Itu ada pewacanan sang ngadén liwat itu. Yo, Paman betulung ya itu bakal dot, bakal tangkil. Dot nangun yadnya, dot kéweh. Né ada brahmana dini ané madan Ida Mpu Wijaksara, né bakal utus saja ke Bali pang nangun yadnya. Sakéwala yadnya kapertama ané patut jalan. Yadnya napi punika? Ané ngumertani bumi Bali, tiang sida. Di Ulu Danu Bacor baru bangun karya. Ring Ulu Danu Dumunan. Oh, mamargi ya. Sampun. Mara terserauh kadi linggih kita satring wiwit kita Majapahit macet. Saking kadi linggih. Subaning lo sing itu masih berontak kali aku tapi pengajaran berontak. Oh, iki sané. Ayo, anak berontak apa? Napi niku sané mawinan? Sewirih. Majapahit teka Bali nyaru-nyaru. Dados ikang nyaru. Sing kayun nyuwi saat kayangan di Bali mawinan berontak kali aku. Mapan ten nyaru napi wasane ten presida nyuwi kayangan wénten ring Bali, mawinan jagat Tawang Bali Agung berontak. Mawinan ada semaya, Bali tidaknya dalam kayun nyuwi saat kayang Bali Agung setinut tadi. Oh, gitu, Raris. Punapi mangkin, Raris? Mawinan kayang jani, nyak, lantas kayun, kayun nyuwi parahyangan ring jagat Bali. Ati nelem peti setana Ida Betara Dalem ané ring jani. Betul. Apan tapi tinapi tetap ikang daya kedua para kelawan ing Kali Yuga. Kali Semara nunggu cirin jagat. Jagat. Nggih. Maka tanah wang mereka kena kuwirian, libya dening sesama lawan agama. Oke, ya nawi kan, nanging sang sesana agama. Yadnya betul kira jalur. Awin wong yadnya wong masakit lagi. Tapi pawin apa nika? Pasti ki berpikir tuh ini. Nggih. Wong yadnya yang kali jadi. Nih, iki yang ada sudusan. Sira nang apa jani? Yen ya Allah, wong yadnya wong berpikir. Terus, urusan yadnya minta cuti ring bos. Ya Allah, Allah. Titiang pada sareng angga presida saungling. Onyang banyak kali pangawan. Logika yadnya menurut apa kecewa akan kanan bisa. Oh, bisa mo. Sepasu yadnya itu patut. Nyin yo las mastu yadnya. Sira sané mastu yadnya ya sapunika. Yang nganutin sastra sing dadi bakal nguwuh yadnya. Oh, nenten dados. Sakéwala dadi nak nguwuh yadnya. Ané kéngkén dadi nguwuh. Yadnya sané jén dados kaya pacang kuwung. Yan yati ngelaraken di kanan yadnya lemah ané sida labda kali. Wenang ngamuk-aken Tri Kaya Parisda. Oh, mangda margiang sané mawasta Tri Kaya. Pang sing bibih iki ngortang Tri Kaya Parisda. Inget ki. Napi punika? Dugas ada nak lingsir, rauh ka pasakih ci, ja milu nitih to. Yati titiang sané nitih, sareng ngiring dané Kriana Patih Tangkas. Seperti lar tubuh jadinya. Patut. Sakit. Gering dan susah. Banten beroknya. Kita awang. Nyén ané mastu yadnyan. Iya, iya, tinggi bang, kabur ring alik. Don anu lingsir Brahmana Kalingga nurut tuané. Oh. Daweg punika yakti wénten sang, napi wasané Sang Maraga Brahmana. Nanging ring sing sajeroning busana, nénten manut ring sajeroning busana kebrahmanan. Ini nak di Bali. Nggih. Nangor yadnya ulian panganggo terlih. Apan yan ring jati kula sareng prasara sila nanya muang karmingit lebih aku penengah. Oh, benar. Kok yang penengah? Dong, obat. Ampun, yang bobo, ampun, dong, panganggo nak terlih nak nangor yadnya. Nah, pang sing panganggo gén putih, pang sing cara tanu, di sisi putih, di tengah ni. Pang. Boleh tak dados? Mangkin titiang, mangkin medhak mapitaken. Ada takon. Mun daweg ada dika. Napi Palungguh Ratu, napi? Iya, Brahmana Kalingga nurut sira ya bapa nurut. Dong, Palungguh Ratu sané bayang-bayang jak ireng sampar. Napi Sang Kriana Patih Pangeran Tangkas. Lalu nian mangké bawakin pradnyan Punang Sri Naranata. Dua kita Sri Naranata. Iya. Ane cendrangan dua. Napi punika? Yan weruh ring pawakan wing muda, yan nawang kapining parilaksana majelep, tumata anak dua. Oh, nika nawikan wastane. Yan lipia dening panglaksana nane tan becik, tumata anak belog. Oh, yen sabdakenane madan pria, napi wrasan parilaksana nenten becik, nika nenten wikan. Ya Allah, kene pati. Nggih. Nggih, kane jane karya bayu sing itu. Nggih. Bapa mastu yadnya jani wenang bapa bakal. Ayo, bakti. Titiang sampun kapatama nunas geng rena sinampura. Duaning titiang nenten ning ring Parahyangan Palungguh Ratu. Ya, yan sawang kana pamijaku kimalik. Wadah di kandang waduh bersama nama kada situ. Kepada kena masyarakat di kandang ya. Inggih, yen sapunika. Palungguh Ratu Déwa sumun mangkin mamarga mrika ka jagat Pesakih, titiang jagi naos paling. Apa yang ada boleh-boleh aja. Oh ya, sayuwakti. Inggih, yen sapunika. Iya, titiang naos banyak-banyak sami. Terus. Oh, iya. Nah, banyak-banyak ajak pekerjaan. Lan, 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 bareng aturan ayah. Duaning Ida Sang Praga Hyang Mahayati suka ane madan kayun temu kala jagat Pesakih.